Ketika dia lagi jaga malam, dia melewati sebuah lorong dan mendengar ada sesuatu yang janggal. Langsung aja kita tonton bareng-bareng. Let's go. Oh, ini tulisannya. Ceritanya lagi patroli jam 12 kurang, cuaca gerimis. Pas mau lewat lorong ini, langsung denger suara ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ketawanya terus. Pernah cahaya lupa kita melambai. Dengarkan.